Bengong memikirkan sesuatu. Banyak hal-hal yang pengen dilakuin, tapi ayo, ono biasa si Benny-nya lagi ngoplet om, opening dulu sebentaran, opening dulu. Nah guys, ntar kita mau bikin apa aja yang membuat seru-seruan aja. Wih, banyak banget guys, ada musisi guys di belakang. Dia bukan musisi, dia mah Mus Mulyadi. Daun Siragoda Mangkuwanita 5. Orangnya masih ada loh, belum boleh diturunin ke gua. Ya bersiap-siap, ini namanya turun tahta. Gua kagak mau begitu. Tahu amat gua cari gimana sekarang. Orang udah disuwe-suwein, disuwein lagi. Ya, udah nggak apa-apa. Ya bukannya udah. Jangan dikerengin mulu. Kalau baca WhatsApp mah ditegesin. Ya begitu dah, sama sifat orang. Apa kabar dia ya? Alhamdulillah. Ini biasanya kalau jam segini udah nongkrong di sini nih, acara asal komplek nih, produsernya dia. Udah pulang dulu tuh, udah pulang naik apaan? Bensin kagak. Tuh, ini kan ada suara orang gila di depan. Nah guys, wes, ini kalau nggak salah iramanya sih petikan gitarnya The Beatles ini. Oh, enggak, busuk. Nonton pacar. Lagu babe bebas main diapain? Karena lu karyawan sini. Aduh emak asiknya nonton dua-duaan. Tarik mang aja. Begituan. Lanjut. Masuk kampung jalan kaki. Kebingungan. Biasa kan lu benerin. Dasar sial. Pulang-pulang nginjak gituan. Dasar sial. Lirik gue jadi ya apa. Aduh, aduh, asiknya. Nyonya dan tuan di gedongan. Kosong gelondangan. Begituan. Nah, guys, demikian tadi duet muat antara Justin Bieber sama Jaun Sueb. Semoga ini semua menjadi kenangan buat kita selanjutnya. Udah serem amat kenangan. Oke guys. Nah, ini asik nih. Rasa cinta antara kita ini tinggal kenangan. Siap, lanjut. Ingin ku lupakan semua tentang diri. Jauh kau pergi meninggalkan diriku. Di sini aku kan merindukan dirimu. Ah, sedih. Ingin ku coba mencari penggantimu, namun tak kan seperti dirimu, oh kekasih. Kasih, dengarlah jeritan hatiku, bahwa sebenarnya aku masih sangat mencintai kamu. Tapi kenapa kamu pergi dengan lelaki lain? Karena lelaki itu lebih kaya dari kamu. Oke guys, biasa duet muat antara Bambang Tampan dan Bambang Kumis. Oke guys, gitu dulu ya.